Paykun saare ngal, payngal labal ngal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan hiwro on lando siɗon e jam. 28 Black Kison no ɗo e Dakar VJ Energetic Drink. Haray non jooni ɓe okkitirde motoji ɗin ha, yahe ndaron ka nder page ton on yiyay. Voilà, Mohamed mo Bari Diallo, an kadi ɗa wakkili fii an on. Alpha Oumar Diallo. He, mais c'est des vrais soldats, hein. Hakkude Allah. Hande kadi ayɓe am ɓe suddoto poson. Haray sooden 28 Black Drink. Ko jus moƴƴo. Mo alaa problème. Haray la hiwro fof lando fof sino e jam. Wosi fof no fota accu Allah ɓe fokkite. Aïssa e fon kanko hélicoptère yaari ton ka. Petti. Si foynima fof no fota accu haa junange anday. Sayfon Balde. Artisijo meɗen on. Premier artiste guinéen. Hein? Premier artiste guinéen, je dis premier artiste guinéen. Hee, petti. Andata jama on no hetti haa junange. Sin fenay kon ɓiira wandu. Billahi wallahi tallahi. Mi wondiri si Black naturel o. Sayfon Balde hande kaka jet privé ay ɓe yimo himo junnora. Petti. Min ɗuma. Ii. Si fow no fotta na ya, na laakara fokkita petti. Kaka aduna gade. Awa jama labe, jooni hélicoptère on wontani ɓe birde birde. Paykun Saare, ça va très bien. Mi faala on tun andinde jama, si fow no fota accu haala ɓe fokkite. Laaɓante po hélicoptère on jooni a ƴettira no faaliraɗaa Conakry cikkoɗaa labe ara ya tampa. Awa Sayfon Balde non kanko ko njanal ngal o ƴetti en. Njanal ngal min ni on petti. Njanal ngal o ƴetti o tippori labe. O waray si Allahu lanɗo on jaɓi. Hande ko honɗun de, hande ko honɗun, hande ko vendredi ne, haray janngo. O wooday ko huwani jama labe on ko fille. Kanko Sayfon Balde. O yii, petti jon Sayfon kaka avion je jooni o wirata petti. Jet privé. E ala nana. Ala nana dey. Ha? E, na ɗo, na ƴawgol ɗo e otooje petti, honko e gayɗe Telen Kindiya, honko e gayɗe haa hewtoya Mamunto, honko e gayɗe haa naatoya Labbe, Sayfon kan alaa e ɗum. O wi ber ko woni kon heɓude ko fii mbuuɗi makko ɗi. Hi? Ko fii ka o fowtoo petti e teddine o nani. Si Allah jaɓanii ma, si ka kay Ibuliisa tayno laba. Ɓeyni ma fof no fota, min ɗum ma na Labe fokkita. Sayfon kan ko avion on déplacé. Haa Labe. Haa Labe o tippi. Ko woni artisijo guinéen fuɗɗiɗo waɗde ɗum ɗo. Si woɓɓe goo kay no woodi yo ɓe déplacé men ndaara. Meɗen faala ɗo yiɗe. Kanko woni premier artiste pullo Fuuta ƴettuɗo avion Conakry, tippini ngal Labe, tawi ko kanko tun e groupe makko woni nder ton. Ɗum fota. Awa, ko wakkilagol. Ɗum ɗo duwama jannude artiste pogo on. Lagine mi wolani on, vous allez travailler. Si vous ne travaillez pas, vous ne gagnez pas l'argent. 28 Black, c'est votre service. He, ay mi mo ɗo mi tawi franchement. Miɗo weltanii mo nani. Ah, franchement, je suis très content pour toi. Ka mi yi'uma ɗo ko ɗon faala ma yiide. Ay non ni buyno ton haray no dummini, si ɗon faala on fetta en. O ƴawi ɗo ɗon. Ah, ɗo no lan andi ni hande haray buyno mo ni en. An susta yiide goɗɗo no jalbi, ko vrai giri. Hay yiɗon goɗɗo e bonheur haray ɗon moni. Sago ngon ko yon tigi luppo kayɗe haa hewtoya. Haa hewtoya ton. Haa hewtoya Labe. Awa ɗo ko e jet privé o tippi Labe nani. Haray ɗum ɗo no duwa uddutude artiste Guinée on gite mon ɗen. Andi ton dans la musique, il y a de travail dedans aussi. Être blogueur aussi, il y a de travail dedans, hein. Et si tu ne travailles pas bien, haray ko ɗum woni nder ton, teddungal e mon. Hara musidɓe on ɓe landarude, mi hiwro mi lando siɗon e jam. Toro on partage angol en o vidéo ɗo, mo ɓe wi, mo kala e yeru mum, ka aduna ɗo ka, ko goonga. Kono non ko laba kon ko ma fii mum wowle, menen actualité de ino men wowlay, ko ɗum joɗɗini men ɗo. Men yaata hay nokku, kono kala ko waɗi aray tawa men. Nous, on bouge pas ici, hein. Mais tout ce qui passe va nous trouver ici. Min mi jindataa, kono kala ko feƴƴi tawa e lan ɗo, ka bureau an ɗo. Ko ɗo arata, ɗum ko ɗo arata tawammi. Hara miɗo jooɗii ka programme an ɗo quoi. Mi wi'uma, hannde Sayfon Balde kanko dey, ko jet privé o yaari Labe. Luwaasi ngal tun waɗaali hay concert Labe o. Labe fof si yalti yoɓi, waawataa yoɓude ko ngal ɗo yaari Labe ko. Hara ko Labe fof yalti, Labe fof, Labe fof yalti. Yoɓi 50 000, 50 000, walla 40 000, 40 000, déplacement ngal ɗo on. Labe waawataa remboursude. C'est moi qui le dis. Hakkunde Allah. Si tawno no yombuno, hay ben ma nawni pali, ko hélicoptère ƴawnaynoɗaa ɓe adda Conakry. Donc, haray ko anndingol on sago Allah sago mooɗon. Hiɗen yaade e piiji ɗin ta fuɗɗoren. Ka piiji ɗin feƴƴi ɗon Keniyen, ɗum ko ka nder commune de Matam. E imaamu on Keniyen, hari en anndaa Keniyen no mari imaamu ka, kaari ɗon anndi. Imaamu on Keniyen yalti, wo kanko tuube paykoy koy majjinaaka, koy ɗannina. Ah, imaamu. Imaamu, je vais pas trop parler là-dessus, kono ay tun imaamu yalti, kanko kadi o faamini, himo anndi innde Allah, ko ɗum waɗi si mi wi'i, buy no prépari ñande Cellou Dalein laami. A nanay ɓe inna, hari meɗen juulude men toro Allah ley. On faami? Donc c'est pour vous dire, imaamujo goo yalti Keniyen. Wo non ko, wo ko Jallo o yetta, abbe mi holla on mo. Petti ɗa waawi añude paykun sare, parce que a seedataa Guinéenjo e giriyaagal. Si ɗa faala anndude jikku Guinéenjo, accu a ɓura mo goɗɗum yi'a ko huwata maa ko. Sa yi tun buy no yenna ton paykun sare, tout simplement parce que paykun sare kanko, himo jokki haaju makko. Kono la Guinée, jamais plus jamais, ɓe yahi ɗa évoluer ka domaine ma, ɓe weltano ma. Ko si ɓe yii ma, hara hiɓe wayi wa ɓii bareeɗi quoi. C'est-à-dire, hara ɓe wayi wa wiccaaɗo, no wayi wa bonor wiccaandu ndiyan teewu quoi, en fait. Tu comprends? Guinéen ɓe no woodi, ɓe yiɗa évoluer, si ɓe yii ka yiɗa évoluer ɓe moni, hara non ɓe wallataa ma e fus. Jooni non hara ɓe hirtin ma, ɓe hirtinaa ma, taaju ma no sotti. Ko ɗum min nata min ɓe monantooɓe lan on paccitoto. Parce que min, mi anndaa on ɗum mi waɗu ma haa tawata ɗa moni, paccito. E hino ɗo imaamuujo ɗo. E hino o imaamuujo ɗo. Ko hannde kadi yiɗon ɓee ɗo, en anndataa jamaa on no janngi. A anndataa Pullo Fuuta no anndi ko boni, haa ko boni waɗa itte. Menen ɗo volume no moƴƴi, sa alaa téléphone moƴƴo seeku. Menen meɗen mari iPad. Meɗen mari iPhone. Donc, miɗo mari kadi Samsung Note 30, ka ko Note 25, mi anndaa. Partagez-moi, s'il vous plaît. Min on tertoto lan mi évolue, ayo non on évoluata. Awa ko ko feƴƴi kon Keniyen. Mi janngana on Conakry. Mamadou Saliou Diallo, l'imam de la mosquée Fodé Souma de Dixinn, qui ramène les bijoux des familles perdues à Keniyen Zizi. Wo haray ko honɗun imaamu on holli? Wo haray dey hakkunde tuubaaji ɗin, parce que buy no ga ɓe nanta pular. Jooni jamaa ɓe wi'i sa masii ɗo pullo finditata. Parce que jooni ko fulɓe Sénégal, ɗun ko heɓaaɓe ko saare ɓen. E fulɓe Belgique, e fulɓe Faransi, e fulɓe Amérique. Jooni non jamaa, Amérique ɓiɓɓe ɓe watti majjude. Hee, Allahu Rabbi. Petti jooni sa heɓi ɓiɗɗo sa aynitaali, ko porté disparu nanta e. Jooni ɓiɓɓe on majjay toro, o aduna mi anndaa ko jokkuɗo. Jooni si tawi ɓiɓɓe mon ɓe majjay, on ardinay hakkil nani. Voilà. E o imaamuujo ɗo holli honɗun? Wo kanko. Affaire ji ɗin ga, ko honno ɓe innata ɗun en français? Les kiki. En bon français, on dit les zizi. Les zizi, wo zizi on ɗannina yaali. Awa, no wontiri wo do zizi ɗaanike. Wo si nebban ɗaanike ɗan defirtaake ñiiri. Wo les zizi, ko zizi ka ko kiki. Ko honɗun e mun, onon jannguɓe ɓen? Allah mooɓindir rewɓe ɓurɓe ɓen waɗeede barki, ɓe fof ɓe yiɗammi. Rewɓe yiɗuɓe ɓen gere fof kadi ara ɓen ko gardi wonata. On dit les zizi ou les kiki, je vais savoir ça, s'il vous plaît. Wo Général Sadiba Coulibaly est arrêté. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Komba wolama. Komba wolan ma Sadiba Coulibaly arrêtama. Ah, baba. Wo koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. Min dey na min nanirɗo, min mi annda, mi yaali kadi. Anndi min, min mi wolta ko mi annda. Min hay si mi feni, haray ko ko wonɗo ka nder palais waɗi haa mi feni. Parce que ko jonnayɓe lam ɓen source. Min ko ɓen mi wolidata. Min mi nanaali dey o arrêtama. Miɗo anndi non himo e résidence surveillée. E no gasa non. E ça va venir. Kono non min na min nanirɗo non ko commentaire goɗɗo mi janngi. Voilà. Haray Guinée nde Guinée, wala wo ko Zizi. Zizi ko ko njanɗi kon, ka ko fanɗi kon. Zizi. On dit le Kiki. Ok. Donc ça dépend de vous. Kiki, Zizi, on a compris. Ok, c'est pas grave. Awa, ko wi'uma kon ɗum tigi, wo haray ɗum ɗaani, yahaali, wo ko ɗum foƴƴi keni en. O haray non imaamu on, o ari, o findini ko ɗaani ko. O kaareesu, ko honno o gerdi, ko Alla anndi. Wo haray non e kañum Mamadou Saliou Diallo, l'imam de Keni en, haray kamɓe dey ɓe holli, ɓe yetti Alla. Wo ɓe juuli e Nelaaɗo. E ɓe anndintinni kadi, haray ko anndintingol on ka tigi tigi. E haray ɓe artiri kikiije paykoy koy. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Menen naɓuɓe ba, artirɓe ba fow jaaraama. Haray ko sago Alla, sago mooɗon. Piiji Lagine ɗin ko nii woni yaarude. Haray naɓooɓe no woodi, artirayɓe no woodi. Haray ka tigi tigi, wo ko junngo waɗi, wo junngo ittay. E haray ka tigi tigi, e weltanike jama on anndintingol ɓe kadi. Haray kala mo kikiije mum naɓa, haray kay no woodi artirayɓe kikiije. Haray ɗum ko teddungal jama Lagine on fow. Wo ko junngo waɗi, wo junngo ittay, sinaa siman. Wo ko junngo waɗi, wo junngo ittay, sinaa a fellu warɗa. Wo ko junngo waɗi, wo junngo ittay. Ɗum non si tawi wanaa ɓurɗo ma doole. Haray ka tigi tigi dey ɓe holli telen keni en ton kikiije ɗen artiraama. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Hari rewɓe ɓen ka TikTok haldi waɗugol grève. E jaa non ɗum ko golle. Rewɓe ɓen fow hari haldi fotti. Wo yo ɓe waɗu grève. Wo fii honɗum non woni battane on grève? Wo ɓe anndaa e nder ɓen worɓe ɗo. Si ɓe anndaa tigi tigi, si moodi maɓɓe hari alaa nder ɗo. Hari rewɓe ɓen Konakiri haldi waɗugol grève e jaasi ɗum dispari. Hee, jaaray ɗum ko tana e saare nden ne. Hari rewɓe ɓen Konakiri waɗi réunion. Ɓe haldi ɓe fotti yo ɓe waɗu grève. Parce que si ari tawi jooni, hi, moko ba yahay tun tawa kiki mum majji. Alla dande, yo Alla dandan, danda kala julɗo moƴƴo. Yo Alla dande fottugol e ɗen caate hulɓiniiɗe. Ay alaa ko ɓuri hulɓinaade tuma moko ba arti tawi ɗum majjinaama. Hari rewɓe ɓen Konakiri haldi fotti yo ɓe grève. Wo yo ɓe grève e fii ko kikiije ɗen majjinaa kon. Awa rewɓe ɓen Konakiri halduno fotti ɗum. Kono Alla jaaraama ka média yalti, holli kikiije ɗen arti, yaray ka tigi tigi hay so on waɗaali grève. Kono onon kadi, accee ngal komoyaagal mon. On yi'ay goɗɗo mo yiɗuɗon on wowlata, accon haa on tigi perda. Darɗo wi'ugol, "E, si ɗa anndunoo ko mi yiɗu maa kon." Jooni non si kiki majjinaama, a inni hiɗa yiɗi on tigi. Na o foti? Awa yiɗe on tigi, ko ɗum waɗi ɓe wi'a en français, aidons-nous fii fan. Wowanaa ƴettugol mbuuɗi jonna goɗɗo woni tun giggol. E onon kadi faamee, taw wattoore mon, mi waawataa wowlande ɗi fow. Kono wonde ko maa mi naata mi wowlana on ɗi mi anndi, foppeeri mi annda. Jiwo hey, sa'i mo yiɗuɗaa wowlan mo hannde o fottata e ɓe majjinayɓe piiji. Ah, ni ni buy no majjinana e. Haray ko ɗum woni nder ton ka tigi tigi. Awa may. E ɓe holli dey kamɓe hollayɓe ɓe, min na min nanirɗo. Ɓe holli, wo yo mi yottin. Ay ɓe addanii lan nga jooni, jooni e hino goɗɗo winndanii lan ɗo wo irsa. Awa, ɓe holli dey Asile le King. Asile le King. Na dey min nanirɗo. Jooni jama Usmaani Gaawal holli. Wo kala wonɗo ko tawi wanaa goonga ɓe fermay sekko on tigi ko. Jooni non, sa jonnay info, a laɓɓinay mo haa o laaɓa poy, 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 poy. Jooni non, si wona infoji ɗin, on partage e vidéo on goy. Wo Asile King dernière minute. Général Sadiba Coulibaly est arrêté. Hey, Adama, Adama, Adama. Ha. Awa hino dey, e hino. Mi anndaa non honto o itti source on, ala nana. Ka tigi tigi jama. Miɗo faala yo on tapotu vidéo on, partagez-les. On anndi si min ni on Ivoirien ɓe ɓen ɓuraa lan, si kon ko sama kala. Si min ni on Béninois ɓe ɓen ɓuraa lan, si kon ko sama kala. Si mi inni e Malien ɓe ɓen ɓuraa lan, si kon ko sama kala. Kono ko woni, abonné ɓe an goo buy no gaa hiɓe añani haa ɓe way wa 1 minute ɓe moƴƴa. Hay partagugol vidéo ma haray ɓe añan ma. Ko ɗum ɗon ɓe a ɓeyna, non, les Ivoiriens évoluent. Haa les Maliens évoluent. Jooni non an a añani taw siɗɗo ma on yaha nafa Jamaïcain jo walla nafa Américain jo. Ndaargol tun ɗo Payku Saare sendita no an ɗum no tampi ma quoi. Tu vois, à quelle date? Tu vois, jooni non haɓɓitoɗaa kadi chaque 20 heures ko yaar ndaara lan ko hara a yoɓata. Awa, ɓe holli ɗo honɗum? Asile King holli de wo Sadiba Coulibaly arrêtama. He, a baba. Sadiba Coulibaly, Sadiba Coulibaly. He. A taw ko média hombo attoto wolde ɗum ɗo ɓe. Hara wana Payku Saare ɓe. He, pi haaju ko haaju. Sadiba Coulibaly, si ɓe arrêtima, a maayay ka kaso. Si mi fenay ko mi ɓii huɗaaɗo. Ha, Sadiba Coulibaly. Si ɓe arrêtima, si a wedditike haa ɓe arrêtima, haray golle bonɗe ari. Hii, mi wolante haala. Mi wolante haala, ɓe wi, ee, ko goonga. Wo Conakry, dans 5 jours, Sadiba Coulibaly est sommé de quitter sa résidence, selon nos informations. Hani taw laaɓaali. Hani taw laaɓaali. Hani taw ɓe wiyal dey Sadi, awa. Ɓe wi dey Conakry, dans 5 jours, Sadiba Coulibaly est sommé de quitter sa résidence, selon les informations. Awa Sabari FM holli honɗum? Wo heɓi jooni, no taw noddande. On anndi ka wonunoo ɗon, ka wonunoo ɗon, ka wonunoo ɗon kanko Sadiba Coulibaly, ko e résidence wonunooɗi ɗin fow no anndi e nder Dixinn. Sadiba Coulibaly, ko honde mi wayri humpitaade fii makko ko laaɓi? Min Payku Saare. Ay, min mi wolta ko mi annda. Min mi wolta haala goɗɗo. Ko ɓe holli Sadiba Coulibaly yalti ka résidence makko. O yahi ka galle makko wonɗe ɗen e honno wiyetee telen autoroute on to. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko Kuntiya. Kuntiya. Jooni non depuis o yahi ton, gooto humpitaaki, nanngaama, nanngaaka, ko Alla anndi. E min non, ko huunde wootere mi wolanta Sadiba Coulibaly, na konnguɗi 10. Ko piiji ɗiɗi pet mi wolanta Sadiba Coulibaly. E sa wedditike a nanngaama, a hettay. A yi'anay hoore ma. Min on do, sa nanngaama, haaju ma. Sa jooɗike a croisi bras, haa ɓe nanngi ma. Haray Sadiba Coulibaly mi anndi non, ɗi huɗaɗaa ɗin haray nanngi. Hii, min non on nanira lan de Sadiba Coulibaly nanngaama. Ko wayruɗon ka Info Paykun Saare, ko Sadiba Coulibaly yaltinaama ka geetooru mun, hooti e Kuntiya. Ɗum ɗon miɗo anndi haa ɗon. Yeeso ton, ko Alla anndi. E infoji non ɗi mi jogii ɗoo ɗin, haray ɓe holli Ousmane Gawal est en colère contre Alpha Condé. Ousmane Gawal Diallo a déversé sa colère sur les journalistes. Awa journaliste Lagine o fof haldi fotti ko yo ɓe ndaaru no ɓe beebinira Ousmane Gawal, ɓe itta mo ka télécommunication. Ko honɗum feƴƴi? Ko Fim FM woni ko wulliti e meɗen. O radio wiyeteeɗo Fim FM Guinée. Tagaaɗo wowlu ko annduɗaa ko anndi, ko on waɗi ñande o so ndaaray lan. Miɗo weltani on, mi wolanta on huunde, ya on ndaaroy on taw on ko fenaande. Min mi wolataa haala goɗɗo. Mi wolataa information goɗɗo. Ko information ji an ɗi mi jogiti, ɗi mi ɗaɓɓi ñallal ngal haa mi heɓi. Ko ɗin mi arata mi wolana on o 20 heures. Kala ko mi wowli ɗoo, mi wi'i ko mi responsable haala an kan. Kala ko nanɗaa ɗoo kadi, wata hulu fillitanagol goɗɗo. Wi'u ko Payku Saare nanirɗaa. Ɓe wi'i, si fenaande maa nden beebiniima haa wariima, ko karamoko maa yejjutuɗaa. Kala ko ƴettuɗaa ɗoo e Info Paykun Saare, wata lanndito ko min wowli sama kala alaa e nder ton. Très bien. Min innugol Sadiba Coulibaly on nanngaama, ɗum mi anndaa. Ñande non o nanngaa, mi humpitii o kadi hay si ko e 5 heures mi wowlay. Awa fewndo ɗoo ni, Journaliste RTG on halkondirno hannde moƴƴa moƴƴa. Bebondiro, lanco parati. Awa non journaliste ɓe ɓen holli, wano o vidéo ɗo mo mi hollata on ɗo. O vidéo ɗo. Ho, ho. Vidéo non fof mi woni on hollude ɗo. Journaliste on bebondirno hannde moƴƴa moƴƴa. Abbe mi holla. Ɓe beppondirno hannde moƴƴa journaliste on hino. Hey, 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 Haji. Hey, regardez, tapotez là-bas. Jama, hannde journaliste on bebondirno haa yoni yokku. Journaliste on beppondirno hannde. E ɗo non ɓe beppinno gendarme on goy. Ɗo ɓe bebinno gendarme on vrai vrai. Conakry. Conakry hannde e o jour mo mi woni on wolande ɗo vendredi. Min ni o journaliste on ɓe décidi naadindirgol Ousmane Gawa. Anndi ko marsata kon e hoore fulɓe ɓen. Ɗum marsata e hoore jamaa luttuɓe ɓen. Leƴƴi luttuɗi ɗin accantaa ɓe few. E ɓe yawno ka journaliste, ministre de journaliste on. Ɓe yawno ton. Journaliste on décidi naadindira e debbo on haa o doga. Hey! A journaliste on décidi, journaliste RTG on. Ɓe holli non wo gendarme on Lagine alaa doole few. Ɓe holli wo gendarme Lagine on alaa doole. Na mi wowli hen, hino jenti. Aha. Voilà. Ndaare moƴƴa, regardez. Ah. Hey, hey, hey. Eyo, ɓe yurmi on no. Allez-y, allez-y. Yo. O kadi ɓe addi gendarme. N'a qu'à rendre le tablier, quitter le département de l'éducation. Et voilà, moi j'ai suivi, voilà. Ils étaient là et on a vu les pick-up, comme vous les voyez ainsi. On a vu les pick-up et les gendarmes, les policiers, ils étaient là pour nous encercler. Parce que même on avait, en tout cas, on est venu avec des bancs pour s'asseoir et puis bloquer la sortie de Madame la ministre. Elle n'est pas sortie comme la dernière fois. Et de même passer la prière de ce vendredi. Mais on a été empêché, on a vu, ils étaient même en chaîne. Mais là, pour moi, qu'est-ce qui a suivi ? Moi, je suis en train de sortir de la chaîne. Directement, les militaires m'ont pris, en me traînant à terre. On s'est vraiment tiré dessus dans la... J'ai vraiment résisté, mais ils étaient plus nombreux que moi, parce que moi, je représente tout Bambeto, cause et droit. Et voilà, et ils m'ont fait sortir, les autres là m'ont suivi, je suis venu monter dans le pick-up. Et du coup, je suis redescendu. Voilà, voilà, je leur ai dit maintenant, venez, si vous êtes hommes, de me prendre. C'est ce qui s'est passé. Mais jusqu'ici, on continue, le combat continue. Tant qu'on ne l'a pas satisfait, en tout cas, le combat continue. Vous confirmez que... Exactement, oui. Ah, ah. Merci. Jamana mo ɗo seeɗa. Journaliste Lagine on holli le combat continue. Ɗum koye portore laaɓunde poy ɓe wowli ɗon. Journaliste Lagine on haldi fotti. Wo en tant que ɓe heɓaali ko ɓe faalaa kon, wo ɓe waɗa e gere. Si ko ka télé ka L'Axe ɗum ɗo wowlano, yi'a soofale ɓen no yalta. Jeunes de l'Axe heƴe ka cuuɗi. Mi wi'i on ko raɗoto ko Mamadi Doumbouya hewti. Ko raɗoto ko Mamadi Doumbouya, ça est dans sa porte. Haray ko journaliste Lagine on fof haldi fotti. Puucingol ministre de la télécommunication o. Wo ɓe beppina mo, ɓe beppina ministre, madame la ministre kadi, ɓe wettina ɓe vrai vrai. Wo fii honɗum? Wo parce que hannde kadi journaliste Lagine wona indépendant. Wo journaliste Lagine wowlata ko faala. Wo journaliste Lagine duwa ka interpellede. Awa ɓe holli non jooni. E Ousmane Gawal yalti. Yaltaniiɓe ka ɓaawo porolol. Ousmane Gawal holli honɗum? Ko kanko immini wujjayɓe. Yahi ka radio Sabari FM, yo ɓe wujju Ousmane Gawal. Ɓe ƴetti émetteur, ɓe ƴetti téléphone-ji, ɓe ƴetti ko wiyetee kon ordinateur-ji, ɓe kala ko Sabari FM marno, fof ɓe wujji, ɓe naɓoyi. Tawi ɗon kadi waalanaaki mo kanko Ousmane Gawal. Ɗon anndi kono o waɗi? Ousmane Gawal kadi ko ko ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade, o waɗi kadi dégâts ɓurɗon ɗon hulɓinaade. Jooni non a wowlataa, a fankataa. Ey no anndi ko ɓuri kon kande fof ko moko ba 100 e boɓi. O jottaako, o fillitantaako goɗɗo. Haray no hawni ha. Ousmane Gal waɗi tana ɓurɗo on ɗon hulɓinaade. O yaani o radio Fim FM. Ɓe ƴetti émetteur. Ɓe ƴetti teleeji. Ɓe ƴetti rajooji. Ɓe ƴetti kala ko ɓe tawi Fim FM ton. Ko ɓe gollitirta ko fof ɓe hibbi essence ɓe ukki yiite. A anndi non ɗum ɗo no hulɓini ka jama. On anndi ɗum ɗo no hulɓini. Ɓe wi'i sa tawi colu no jooɗi e hoore gore ma. Hi? Immu e colu kun immo e hoore mo. On anndi ko o télévision Juma FM jatta, Bala Samoura e hoore mum felli ton hay gardiiɓe, o yalti o seediti, jama Lagine o fof sikkuna wa ɓee ɗoo no kelɗi, annda ɓe kelɗaa. Wo si ɗa faalaa anndude ko hombo woni hombo, wowlanii mo ko kanko e hombo jokkondiri, on suma annday ko kanko woni hombo, ay ko nanduɗi coodata. A Ousmane Gawal holli wo ko par la force, kala télé wowlayɗo goonga e nder Lagine ɓe beppinay ɓe. Awa hannde ñallal ngal, journaliste ko yaltunoo kon manifestagol, buy yawno à genoux, jiccina, jiccine towna juuɗe waɗani, pardon, pardon, pardon. Jooni journaliste Lagine on hiɓe décidi ɓe beppinay on haa najjide ɗon. Pay ono fof jooɗotono, wi'a Cellou Dalein suusa reedu. Kono fof jooɗotono, wi'a CNRD ko nii. Mi wowlaniino on neeɓi, changer avis, on jaɓaali changude. Jooni non ɗoo, ko banndiraa mi day. Hannde kadi Lagine sariya alaa. Ko waawɗo goɗɗo o ko yo seeku mo haa yona. Hannde kadi Lagine alaa sariya. Kala waawɗo goɗɗo ko yo beebin mo haa ñande transition lanni. Lagine sariya lanni. Hannde kadi ko waawiri jokka e leydi ndi. Si ɗa ɓuri mi puissance, ko ya beebinan. Min kadi si miɗo ɓuri ma puissance, ko yo mi beebine. Jooni ko jattodiro sariya on hay gooto jogaaki. Donc, si ari haa tawi ministre on ka justice ko yo wi'u hakkunde makko e Allah, si mi fenay yo Allah halkan. Anndi ɗon sariya on boni. Leydi ka arti, wallini sartikil naati e innde Kamilu o anndu haaju on boni. Haray Conakry ko ɗum fewndi fewndo ɗo. Journaliste on no beppineede, woɓɓe ɓen no kidnappeede, woɓɓe ɓen no jatteede. Haray non ɓe holli kamɓe Fim FM. Wo ɓe ronko anndude ko honno ɓe ƴettitirta problème mo. Fim FM wo ɓe ronko anndude ko honno ɓe ƴettitirta programme o. Awa ɗum ɗon fof hulɓinaaki jama. Usmaani Gaawal kadi yalti. O holli wo o kuppanay Conakry fof internet. Hii, min ɗon e ngal. On connectike wo ka ko'e mon. Conakry. Sa nanu Orange moƴƴa, walla Celcom moƴƴa, na si ɗa mari connexion. Hannde kadi Conakry on. Onon e ndaaro Facebook, walla jooɗagol jemma o fof wona ka TikTok. Usmaani Gaawal wo o sortay ɗum e nder mon. Min ni on lorray ɗo, on lorray. Lorray ɗo, lorriray on jemma e ñalorma bimbi e kiikiiɗe. Awa Usmaani Gaawal o holli kamɓe gouvernement on, ko kamɓe tawi pas ɓe kupi internet on. Wo si ɗum metti goɗɗo, yo ɓe on tigi, yo yaltu ŋeƴƴa, ndaara. Hii, ko ɗum de ɓe holli ka tigi tigi. Ceerno Saadu Ngaabu, miɗo hiwro ma. Hannde sa nana nodda e série ma Lagine wolon 1 heure de temps, walla wolon 2 heures de temps. Fewndo ɗo ni Lagine ko VPN on woni gollirde nani. Ko ya wonu Lagine connecta téléphone ma on Sénégal. Walla wona Lagine connecta téléphone ma on France. Walla wona Lagine connecta téléphone ma on e Amérique. Si ɗum woopi, a annday nafa amen kan. Anndi nde miɗo wowlanay non. Hari ɗon sikkude ko sama kala. So a nano a grève ay jooni fii Orange. Acce hakke. So a nanu kaari no grève fii Orange. Walla kaari no waɗde manifestation fii Orange. Ɗo e taw on kañum kupi. Ɓe wi internet on ɓe kupi few. Fewndo ɗo ni si mi fana e noddu Lagine landoɗa. Kala mo nodduɗa ni Conakry. Kono innude ma depuis hanki. Réseau moƴƴa. TikTok moƴƴa, sa noddi ɓe feƴƴata, accan men message vocal. E ta noddu dey, addiran men ni, wattir ni, addana numéro ma on direct mi nodda ma. Anndi ɓe wi'uno Alpha Condé alaa nafa kono. Si kontiniri ni jama, haray kadi Dumbuya on jama on non haray haaɓi nani, tigi tigi. Jama on haaɓi haa e daadi. Si tawi jooni Conakry wifi alaa, connexion alaa. A menen o blogueur ɗo, menen yo mi wola on haala nani. Yo mi wolan on haala, menen o blogueur ɗo, men harni CNRD aduna nani. Wo jooni ɓe kupi Facebook, ɓe kupi TikTok, Ɓe kuppi kala ko wiyetee ko réseaux sociaux e nder Conakry. Ni sa connectoto, ko fii tun tawono a connectaaki goy. Hii. Na, et puis ko 10 minutes ɓe okkuma, minute 10. Minute 10 ndaarata. Haray réseau ma o yahi. Mettez le cœur et partagez l'info de diable. Hakkunde Allah. Fewndo ni Conakry ko ɗum fewndi. Hii, ni a sooda e connexion haa ronka ƴettata. Ko 10 minutes ɓe okkuma. Sa wowlaali 10 minutes kupa. Haray kamɓe ɓe kupani hoore maɓɓe ka téléphone ma. Awa ɗum ɗo fof ko paralysugol ɓerɗe mon ɗen. Wo parce que wonɓe ɓen déstabilisude la Guinée. Wo ko ka pays étranger ji men jooɗi, meɗen jonna infoji, hii, meɗen jonna piiji fii ka la Guinée. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usumani Gawal ko bonki tun o jang, fii bonki tun e lorra. Ko fii bonki, Usumani Gawal wolan mo tun ko honno bonnirte, kanko mo jangi fii. Diplôme Usumani Gawal on, e Sabari FM, Film FM, Espace FM, hi, Juma FM, ɗum fof ɓe fermay. Fof ɓe udday. E o sikkude ko sama kala. Kado si Usmani Gawal ko kala ko haalda ko yo yotti. Min ni on jama. Fewndo ɗo ni si ɓe wawno fermude o page an ɗo, hara ɓe wawno mo fermude. Hara no ɓe fermino mo goy. Hara no ñande o arta ɗo jento ɗo. Si ɓe waawuno, ɓe etike non goy, ɓe etike moƴƴa moƴƴa non, hakkunde e Allah, kono ɓe ronku taw. Ɓe ronku feere, parce que onon wonɓe ɗo, ɓe yiɗe wakkili, ko ɗum inna on taw. So naati ka direct ko yon partage, partage on, partage on. No wondi e cellal e nafa. Kono ngañaneendi ndin nafataa. Jamaa ko kala ko waɗi Conakry, mi aray mi wolana on. Ko ɗum ɓe haɓɓitoto ɓe démentisay, kono hey, kala ko Paykun Saare wowli ɗo, a taway a naniri goɗɗo. Hii. Mi wolta ɗo, ko mi woni blogueur jo. Mi fuɗɗoto e 20 heures. Mi wola haa 22 heures. Mi wolata haala ka mi woluno kam ɓaawo. Ko info sur info. Min ni on kala ko fewndi Conakry. Hay Mamadi Doumbouya fuyti mi, ɓe wolanay la. Miɗo wona mi humpitaaki neene an, mi humpitaaki baaben an. Kono mi waawata wonde mi humpitaaki ko feƴƴi ko Palais Mohammed 5. Mi waawata. Si woni tun, mi waawa feetuɗo. Ko maa mi humpito. Min ko fii laamu tun mi woni fii aduna an on. Haa mi maaya ko laamiiɗo e laamotooɗo e ɗaɓɓayɗo laamu e faalaaɗo golle e marɗo ko golletee e adduɗo marchandise no faalaa ɓe yeeya e soodayɓe marchandise. Ko ɓe mi mardi golle min. Min ko mi affaire man. Min mi haajaaka e jokkere enɗan. Min programme an o fof ko affaire maniyaagal. Hii, min hay jiwo. Min jiwo sa yiɗii lan, mi yiima ka gaño an on, mi faalaaka fii ma. Min si la yiɗii mi, a watta lan yiɗude yiɗaa gaño an on ka. Si naa ɗum haray ka complice. Si ɗa ɗaɓɓude vrai naafiqiijo ka aduna ɗo. Ko wi'oowo ma fii ɗa haɓide goɗɗo men haɓata. Ɓe wiide, giɗo giɗo ma ko giɗo ma, gaño gaño ma ko gaño ma ka. Kana goonga. Si a heɓii giɗo, o wi'a min hay sa haɓidi e goɗɗo men haɓata sabu ma, terto ɓe foppu jokka haaju ma, haray ko pire gaño ma. Haray ko ennemi ma numéro 1. Parce que na mi wowli ɗum, ɓe wi'i giɗo giɗo ma ko giɗo ma, gaño gaño ma ko gaño ma. Kono waawata yaadude e gaño an on wi'a ka giɗo an. Awa Alla no meƴƴe jiidiraaje ɗe alaa tan, ka ko marɗe tan, ka TikTok ɓe ton, ka Facebook ɓe ton, ka story ɓe ton, ka Telegram ɓe ton, kala ka naatuɗaa taway ɓe ton. Hiɓe jooɗi e piiji maɓɓe, hiɓe ño'a yimɓe jemma e ñalorma. Gaño gaño ma ko gaño ma, giɗo giɗo ma ko giɗo ma. Kala wi'ɗo no yiɗu ma, o yiɗa ma, o yiɗa ko yiɗuɗaa kon. O waɗana ma faale ma. Ñande lancuɗo o, o waɗa ko welataa ma. Ko ɗum woni giɗo gaño. Awa 28 Black, meɗen ga, meɗen wowla goonga men ceka. Ko ɗum min. Rewɓe ɓen innay wo mi kelɗa. Alaa no mi kelɗira. Ka rewɓe ɗiɗo jooɗi wo ko wowlugol innde am. Mi jokkira on honno. Weltiren honno. Woɓɓe wolay fii am fena ko anndi e ko annda. Ko ɗum min ko non woni fii an on. So on faala o wi'ay miɗo bungi. Si ɗo faala o wi'ay miɗo manti. Haaju an e ɗum. Min mi alaa hay ko mi maaya. Mi bungana hombo. Ni ni ko mi mari wo ko hunduko an kon. Ko mari 34 degrés de dangereux. Si ko neige, la mari 1%. Kala ka mi naatuma a wonay frigo. Mo dartike lanɗo hulataa citoyen. Awa si en yaaday en faamondiray. Ihi. Petti aduna on ko fewndi ɗo ko fii laakara anini men wanaa fii aduna. Donc, sa heɓi tun giɗo, so wiima, Sa haɓidi e goɗɗo min men alaa, wiɗayna menen ɗiɗo mari problème, hey ƴettuɓe fof waɗa nokku gootu nan. Ta wolan mo gundo ma de, sina ɗum, hakkunde Allah wolono e gaño ma on kadi. Gaño ma on ɗaɓɓa no prépare oɗa, o heɓa no lancire. E ka tigi tigi min sen haɓi ta habboran ko moƴƴi aduna. Min Paykun Saare. Enen ɗiɗo sen haɓi. Haa maaya. Ta habboran ko moƴƴi de fe an. Ñande kala mi heɓi no mi beppinire, mi beppinte. Ɗum non woni kone wano gindo. Min mi ceka. Min ngawre a lannata 10 ans. Gaño an, ñande, sa waɗi lan ko metti. Hay si en nalla fof moɓondiri. En haldi mi accanima. Petit prépare de. Min, la ila. Gere an si walanno e hakkunde am ɓe mi haɓi ɓe. Yo ɓe prépare. Hakkunde an e Allah ñande kala ñande. Ñande kala mi heɓi no mi beppinira on, mi beppinay on. Ɗum non kala ka mi yaari goy kadi mi beppinay on. Min ay si annan lan fof haldi fotti an e kaari on welditi. Ta sikko e welditi de. Waɗa min sa sunni la ɓernde nden gokkuni. Hara. Kono mi wata. C'est-à-dire, hara wuldu ɓernde an nden, en dekere hara ko gokkunni wuli. La hawla wala quwwata. Mi sunnay fii ma o. Petit mo essayi ma sunnugol, sunnu mo traverso. Ko ɗum jama wiya wo mi moƴƴa. Min ka an ɗo haɓa welditala. Sa, si goɗɗo feeti haa ngama, haa haɓiima. Welditiɗon fii honɗum? Kere si o marno feere nde ñande wargol ma wartano ma. Si goɗɗo faalaama ma warde o ronki, ɓe wi'i ma so kon famille, ta jaɓ. Hii, min si mi darni galle ko moƴƴuɓe ɓen tun wonta ton, bonɓe ɓen wona gardi ley. Hara har ɗo ɓe itta e mone e makko. Sa heɓi añanɗo ka famille mo naadu mo gardien. O gerda e paɗe tedduɗe e pinkaaje njane. Très bien. Haray heɗoɗen ɗo ko Radio Guinée wowli kon nani. C'est une information de dernière minute. Le général Sadiba Koulibaly sommé de libérer sa résidence de Landré. Nane, nane, andi, jama on nanta porto. Radio Guinée, radio kanko kadi mo wakkili, Radio Guinée. Andi, jama on sendindira attrapé et libéré. Andi o porto, a accay haa faama ko wowla si wi'a goɗɗo arrêtama. Min mi wolani on, min mi wolta ko mi naniri ni. Radio Guinée Info maɓɓe sa wowli, haray a hula fillitanagol goɗɗo. Parce que kamɓe ko ɓe yaw ɓe ndaara ko yimɓe ɓen wowli ko nokkel ɗiɗi, nokkel tati. Ɓe ara ɓe jentito, si ɓe analyse, ɓe yaha ɓe waɗa reportage ji maɓɓe ɗin. Awa, Sadiba Koulibaly, o yaltinno Cellou Dalein e nder suudu. Ɓe wi'i mo yalti e suudu ko e suudu naatata. Hay maayuɗaa, sa yalti e nder suudu, ko e nder qaburu naatata. A ɓe wi'uno si Cellou Dalein yaltinaama e suudu, ko e suudu o naatata. E on anndi o aduna, aduna on naa doole ko doy. Mo ɓurii ma doole ɓuru mo hakkil. Wo si ɗa faalaa bebinde ɓurɗo ma naadu mo e sport. Hii, kala njandi teddundi wi'a yo ƴettu mo handi e ɗum. Si ɗa faalaa bebinde ɓurɗo ma doole, ko hakkil beppinirta mo, parce que ɗa anndi banto makko kala ko yewtoowo ñiiƴe ma. Jooni non si goɗɗo no ɓur ma doole, ko ya naadu mo salle de gym. A faami? Njandi teddundi o wi'a yo ƴettu. O ƴetta ton non haa juuɗe ɗen muusa. Nde mo hewtoya ka suudu, loota mo ndiyan ɓuuɓuɗan. Na wulɗan de. Ɓuuɓuɗan jippu inna ko ɗum wondi e cellal. Anndi jooni ko 11 contre 100. Hara non jooni nde mo memminoya gere, hara juuɗe fof no muusa. A anndi non mo rondike janɗe tedduɗe. Arti ka suudu, lootike ndiyan ɓuuɓuɗan. Ɗon ta lanndito, ɗum tongi mo ɗaanagol ko waalagol. Anndi ɗon non, njanɗuɗo si waalike haray ko ɗum woni nder ton. Ɓe wi'i si hakkille ɗen ɓuri doole ɗen, ko gere wonanta. Ko ɗum ɓe innata ngil no njanɗi haa kono hakkille alaa. Hay soodanɗaa mo paɗe, sa haɓɓaali ɗe moƴƴa, o kay sarduuji ɗi. Ɓe wi'a ngil no njanɗi haa kono hakkille alaa. Ɗum non hay si ko moko ba. Si njanɗi tawi hakkille ɗen ɓuri ɓanndu ndun, ko doole. Hay sooduɗaa paɗe ɗe neeɓataa. Ndaaru tun ɓiɓɓe ma nafayɓe ɓen hay ñande denna boo ŋa annday. Ɓiɓɓe ma kadi lorrayɓe ɓen hay ñande denna boo ŋa annday. Sa heɓi ɓiɗɗo o yarta doy. Sa soodanii mo paɗe, ɗe lannay heña heña. Terto peti. Ko doole, on non ko garde droit wonde walla futtu bale. Donc c'est pour vous dire, Cellou Dalein ɓe hollu mo njaggu. Ɓe hollu mo njaggu, ɓe holli mo, kamɓe hiɓe mari doole. Ɓe ardi e chargeur ji e pinkaaji Sadiba Koulibaly nden ñande. Hehe. Allahu akbar. Yo Allah okkoran barki ki Cellou Dalein mari ki. Allah ay ka ɓi moƴƴo. Yo Allah okkoran doole ɗe Cellou Dalein heɓi ɗe. Yo Allah ok, parce que toraniiɗo hoore mum, toranaaki goɗɗo wo, haray ɓe wi na julɗo ka keefeero. Kala yiɗuɗo lan, kono non o fof o wata heɓude ko mi heɓi kon, no mi sali. Ittanga ɗo wona e message seeɗa. Yo Allah okkoran muyba. Ko président Cellou Dalein heɓi kon. Parce que Cellou Dalein ko monaniɗaa mo ko haa yi'aa mo a moosanay mo. Parce que o miijanaaki gooto ko boni mo jokki haaju makko. Alors c'est pour vous dire, alaa hay gooto faalaaɗo artude Dumbuya. Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Hay gooto heɓataa ɓiɗɗo innitira Alpha Condé. A yii. Donc ndaare Lagine fop. Hay innitirnooɓe Dumbuya ɓen jooni susta noddude ɓiɓɓe mum ɓen Dumbuya. Woɓɓe wattiino ɓiɓɓe mum ɓen Mammadu. Woɓɓe wattiino Lamarana. Woɓɓe wattiino Sadio. Innitirnooɓe Dumbuya ɓen fop, fop firti. Hi? E hannde, sa ndaari, ko ay innitirnooɓe ɓen Colonel Dumbuya lanni hulde. Jooni hay, jooni a suusi heɓude ɓiɗɗo wi'a mo Dumbuya. Jama o yaata denna bo. Yo Allah dande. Yo Allah dande ko wiyetee ko ngayngu. Haa ni ka fewndi ɗo ni, président Cellou Dalein no innitireede ɓiɓɓe. Awa jama ko anndi ngol lan hiwro monsieur Mamadou Bari Belgium, giɗo meɗen. Anndi lanɗo añaaɗo gooto innitirta mo. Jinndu Konakiri fop a yiyata goɗɗo no innitiri Lansana Conté. Yaw ndaara Konakiri fop. Haa a tuttan, a lalantu. A yiyata innitirɗo Lansana Conté ɓiɗɗo mum, si naara ko famille makko walla naafigiijo makko. Si ɗon feƴƴi, aren capitaine Moussa Dadis Camara. A jinnday haa ronka e Konakiri. A yiyata hay mbeewa no innitira Dadis Camara. Hara ko mbeewa. Naa fii baalil, naa fii bareeru, ɗum alaa. Sa gayni ɗon, ara Sekouba Konaté. On ɗon non ko hay ñaari. Hay ñaari ruinnaaka Sekouba Konaté e nder leydi Lagine ndin. Hee! Sa ari non ka Alpha Condé ɗon on accanay men hakke Alpha Condé. Hay taasi sa moƴƴini taasi mum, a waɗi photo Alpha Condé, gooto sotta. Hee! No, mi wolan on, menen meɗen waawi añude goɗɗo. Men aña men bonna fii ma on. Alpha Condé ne. Ko ay pirintinɗa kaydiiri e makko. Waɗɗa ɗum ɗo ko Alpha Condé. Ko hakkunden e Allah a jooɗoda e on marchandise ma, marsata. Awa ndu Dumbuyaaru ɗo kadi. Ndu ɗo kadi arno jama fuɗɗi mo innitirde. O sikki o mali. Jooni ni, ni, ni. Ko ay rawaandu. Sa noddi ndu Dumbuya haray ndu moni Konakiri ɗo. Konakiri ni, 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 ni. Sa noddi bare kun, sa faala accu, accu haa nodda, haa hara bare no ka mon, hara ko Fuuta. Sa wi Dumbuya bareeru ndun seekay leydi, parce que ndu annday a noddi keefeero, a noddi criminel, a noddi fenoowo, a noddi neɗɗo huɗaaɗo, a noddi neɗɗo fenayɗo, bare dogete haa ndu feeta, fen, min wolan ma. Awa Dumbuya he. Fewndo mi wonno ɓaawo ma, hari hay leɗɗe si soppaama, ɓe innay moƴƴal ngal ko Dumbuya jeyi. Kono fewndo ɗo peti. Min na mi wowligoy, yaw ndaara jantoɗa. Hara ko tenue civil waɗɗa. Mi wola ma peti, fewndo ka juulirde. Kala wonɗo juulde, toro Allah, yo Allah sendu men e o lanɗo, yo Allah halku fii Dumbuya, yo Allah ittu o e hoore men. Ni, ni, ni ka hoore laawol. Perdinaaɓe ɓen. Yo Allah halku ngu laamu CNRD. E no ɓe men sikkuno ɓe ko yimɓe eppi ɓe no halka. Yo Allah bonnu fii ɓe. Min numa fewndo ni, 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 ni ka marché. Arɗo no satti o no, depuis o huɗaaɗo ɗo laami, franchement, o welaani men, o ardani la Guinée satteendi. E, minen men sikkuno on ndu rawaandu ɗo nani wa e jawo maninka fof ko gootum. Ndaar si na ɗum wona woleede. A fewndo ni, Dumbuya kundule ɗen tun ko nanzere e makko. Fewndo ni ko kala yiiɗo mo, no wiide no o no mettanmi. Ko watta jama on sonkana mo o ko fii ɓe no jogii pinkaaji. Kala mo ɓe yi'i, hiɓe fewtina pinka wi hiɓe hulɓina. Ko non ɓe yaarta kadi. Ndaar nani, mi anndaa si no wattani ila o huɗaaɗo. Kala ka o yaltito, payne ɗo hikkinɗe yeeso. Hay ka nder palais, ko ni ɓe yaarata. Déconner, tuer, ko ɗum woni golle maɓɓe. C'est-à-dire leur formation, ko déconner, débarquer, ko ni ɓe yaarata. Ɓe fof maɓɓe ɓe ɓi hellaade la. Ɓe alaa ñaa. Hi ɗum kañum kadi haa maaya, hay gooto wi'ataa no faalaa no huɗa haa soofida. Ɓiɗɗo Dumbuya on jooni ko yo waɗu concert ji VIP, o dekka beere haa anndi neene makko yara e beere, baabe makko yara e beere, gardi baabe makko yara e beere, hay kanko ko beere o toɓɓira. Mi wolanan ɗo haala ne. Ɓikkun Dumbuya kun, depuis ɓe innitiri kun Lansana Konte, kun ronku wullude. Ko kun woni boobo penu kun wullata. Kun wullanta biboron. Kun wullanta heege, ko tuma ɓe ñammini kun o kun wulla. Ɓe naɓi kun hay ka hôpital ji France, ɓe ronku. Ɓe anndaa si ko jinna o heɓi. E si tawi ko ɓiɗɗo feetuɗo. Hey, ɗum no waddi mo ni ko e ɓeyngu makko. Lansana Konte, ɓiɗɗo Dumbuya wiyetee ɗon Lansana Konte. Depuis o heɓa ɓe ronku yo wullu. Hay foto makko o yii. Onon jinda ɓe fof yahay ndaaron. O yii foto ɓiɗɗo Dumbuya wiyetee ɗon Lansana Konte. O yiyata, ɓe anndaa si ko jinna, ɓe anndaa si ko kullil. Ɓe ronku anndude wo kono ɓe geddata ɗum. Awa, jama, e ngartude ka Sadiba Kulibali, min miɗo mari ko mi wolana Guinéenɓe ɓen haa ñande mi maayi, mi ronkata. Donc c'est pour vous dire, goɗɗo anndaa ɗum sinaa jinna tun heɓanoo ɗon. E ka tigi tigi, hannde alaa nin suɗo hewti Sadiba Kulibali. Se yadda en faamondiray. Min ko ni woni fiyango. Min ɗo kala ndaarɗo lan monotaako, kono ko si on partage. Tapotez! Partagez la vidéo, on va bouger, way. Aha. Maintenant, on vient sur les infos supérieures. Mais oui, c'est dangereux. Alors, c'est pour vous dire, nous nous sommes informés de quoi qui passe exactement dans notre pays. Awa, ɓe holli dey. Sadiba Kulibali e nder balɗe joyi ko yo Libinka woni ɗon kadi. Heɗe nani. C'est une information de dernière minute. Le général Sadi. Ɓe holli wo ko information anndi. Buy sikkay si mi wii ɗo urgent. Urgent wanaa fii ambulance. Urgent wanaa fii berɗe. Urgent ko fii faalaaɗo humpitaade ko yaawi. Kono Lagine, ko ay maayuɗaa ɓe sabotay fure ma on sa ɓe weltaama. Mi yii woɓɓe no ina ɗo, kala ko Paykun Saare wolata ko urgent. Mi tewi, ko wona urgent wo ko mayde. Kala ko yiɗaa kanna ɗo ko urgent, si tawi ko urgent e ma, mi tewi pas. Mi waɗale urgent, urgent, urgent. Kala mo ndaaraali kadi hara pati mum ko ñanni. Si mi posti vidéo a ndaaraali, yo Allah sunnu téléphone ma on. Ko ɗum mi wi ko urgent. Jooni non ɓeɗo wiya, ɓeɗo no ɓuri mi ay wonde dangereux. Wo ko information à la dernière minute. Hi? Minute ko dernière minute waɗi o ñande aduna on lanni. Awa, jooni si mi windi ɗo urgent haa goɗɗo ara ɗon commenta wiya ɗon goɗɗum on tigi ndaara si mi meƴƴata stylo e makko. Yimɓe ɓe alaa ñaa. Hii, Sadiba Kulibali arga, ɓe jawne ka info. Info en ligne. Tanti tata, he, petit, leyɗe dansi mi yahi, jama on kina paylan. Andi min kala arɗo wi no yiɗi lan, si tawi tun tu es propre, haray mi innata mi yiɗama. Fewndo ni, ni yiɗa gerdede, toro fi ya jomba. Ha? Kon waɗi jomba. Ko an mi woni wolande, an taw si mi fuɗɗo ɗo fi Sadiba Kulibali. Nana jama on no innama, wo mo jomba o wona responsable. He, tan wowlu kan nani si kan towi tun aray haaju boni. Buy ni ko responsable, kono ɓe jomba. Tuma fami ma o faala ma naadude e golle bonɗe o ko ɗi ɓe wolante ma. Hande sa timmay gorko. Ko ma jomba. No woodi ɗo buy ɓe jomba, kono ɓe timmini. Wano Ibrahima, wano Ibrahima, honno wiyete? Wano capitaine Ibrahima Traoré, jomba, kono laamike Burkina Faso. Ni première dame on mi haalani on ko ɗiɗi, ko première dame ka suudu walla première dame ka palais. E, min miɗo jombi. Seeɗa miɗo jombi. Mi pasan ɗo, o pasan ko ɓengu an. Chaque 20 heures mi ara mi liɓa dépense e makko mi feƴƴa. Donc, min ko mi responsable. Sa inni a bonnay lan innde Allah bonnay fii golle ma ɗe. Parce que tuma mi jaabi ma wa lootoyto. Ko jombuɗo woni responsable. Jooɗo ɗon. Kere Dumbuya no jombi. Kaayi mariage Dumbuya. Hi? Mi yiɗa on jaabaade. Si on acca lan, si on ɗaɓɓiti lan tun mi jaaboto on ko welta on. Awa kala faalaaɗo jombeede. Ɓee rewɓe kañum no jooɗii tun kamum no sikkude gorko mo ɓe yi'i woo no faalaa ɓe jombude. Jooɗoɗee ɗon tan, aɗa onon kadi jombon worɓe ɓen. Aduna on lanna e woni. Fewndo ni ko si ɗa faalaa ara. Et puis kadi, siga an on dey min. Si en jombindira a jeejay lan haa mi annda taw hiɗa welan mi. Si tawi a weltaa lan ɗum kadi, firtugol ɗum, ɗum no waani mi wa comprimé ko fatata e nder ndiyan. Ƴetta ɗon kadi loowo ɗon feƴƴa mi sokka juuɗe en. Min ni ta gooto habbo lan. Miɗo awa frein amen. Kala tippinɗo lan mi yahay. Oto gooto jeyaa. Kala soɗɗo doginay. Voilà. Ni worɓe buyno ɗo he. Ko jombuɗo ɓuri ɓe o ko wowlugol haalaaji wel. Ni. Peti. Jombi jomba aduna on no satti walla satta fof no anndi. Ka tigi tigi. Faamondire nani. Ɓe juuɓe. Ka yiɗa o ɓe juuɓe no yaha. No yaha ka goɗɗo no inna. O suka ngon duwaama jombude. Kadi onon ka ngon duwaa ka jombeede. Jooni ni meɗen soofiti en. Ɗinini menen ɗe payle meɗen soofiti hay pi sa jombaama ko yo ardin hakkil ma mooɓa yaa. Déconner, débarquer. Ata nannaki. Wolira non non an kadi waɗira non nani. Hara ɗa andi a timminaay fuy. Ay andi. Sadiba Coulibaly à la barre. Arga yo ngiya. Allahu akbar. Sadiba Coulibaly lutta e kalman. Faalaaɓe heɗaade fii Sadiba Coulibaly ɓe, mi nodditii ɓe yo ɓe ar ɓe jento, mi wowlna on ko fewndii kon. Haa. Ko honɗum fewndii ka Sadiba Coulibaly? Heɗee ɗoo. C'est une info de dernière minute. Le général Sadiba Coulibaly sommé de libérer sa résidence de l'an. Haray ɓe holli kamɓe CNRD, ay hannde kadi Sadiba Coulibaly tawaaka ton. O aray Colonel Mamadi Doumbouya holliri heña heña ko ɓuri yaawude. Hara non ko ɓe innata kon en bon français, en un clin d'œil. Wo hara ko ber ko yitere udditoto on bo. Ko urgent. Haray ko yo Sadiba Coulibaly accutu galle ɗen Sandre, ko Sandreya, Sandre abbe fuɗɗito ɗen nani. Windanee lan non ko honto. C'est une information de dernière minute. Le général Sadiba Coulibaly sommé de libérer sa résidence de Landréah. Landréah, voilà. Awa andi ɓe wi'i, wo sa waɗi goɗɗo, tawi tun ko mo ɓurɗa, Alla no arde yottanogol ma. Wo ko Sandra Waliya, wo haray, e ka Madan Jene Kaba wonnoo ɗon, ko yo Sadiba Coulibaly ƴettu destikilje mun ɗen. Hara nun kadi ko ko ɓuri yaawude, naa dey wi'ugol ko accugol haa janngo. Haray ko yo ƴetto nder ton o bu'intinno ka yaasi. Haray ko ɗum Colonel Mamadi Doumbouya holli. Dans une décision surprenante, l'ancien chef d'état-major général des forces armées, le général O haray ndi ɗi ɓe noddaynoo Général Sadiba Coulibaly, o wonnooɗo Landréah, o haray ko surprise njano yalti ton. De brigade Sadiba Coulibaly qui a été limogé il y a quelques semaines. O haray fewndo Sadiba Coulibaly tippina il y a quelques semaines. Hiɗa sikkude Mamadi Doumbouya no sokki peɗa. Mamadi Doumbouya to halki Alpha Condé ko angi Sadiba Coulibaly o accata. Hii. A été sommé de libérer sa résidence. O haray CNRD on holli de ministre de l'Habitat on. O haray ɓe holli yo Sadiba Coulibaly ƴettu kiliki e kalaki makko on, o yalta ka résidence Landréah ton. Hara non no yaawi sutti. Wo si ɗum woopi, haray ko saati kon no arde. Hii. Situé à Landréah, selon le site Dépêche Guinée. Point. O haray ko site Dépêche Guinée woni ko holli ɗum. Org. Selon nos sources, un délai de 5 jours lui a été accordé pour quitter. O korela ndiyam mi yara, accanela yo Allah. Wo balɗe 5 petti, petti, petti. E jama miijitee seeɗa. Sadiba Coulibaly, wo ɓe okkii mo balɗe 5 pet, balɗe 5. Wo si o mooɓaali o yaltito. Hee, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mi tuubi yo Allah. Wo balɗe 5 pet ɓe okki mo. Si o yaltaali ka galle Sandre Waliya ton, haray kala ko o yi'i, haray ko yo habbo. Fuɗɗitoɗen nanen. Ɗo fenaande alaa na min wowli. Paykun saare on monanto lan haa beppintinno ɗon. Kono ko wolte ko ɗo yalta e publiquement jama on nana. Sadiba Coulibaly, le deuxième personnalité de Un délai de 5 jours lui a été accordé pour quitter les lieux qui Wo ko balɗe 5, balɗe 5 ɓe okki mo, balɗe 5. Wo si ɓe tawi mo ton o yaltirayno Damaro yaltirno. Wo si ɓe tawi mo ton o yaltirayno Cellou Dalein yaltirno. Wo si ɓe tawi mo nder ton, si feƴƴi balɗe 5 e miniti 1. Wo si ɓe tawi mo ton o yaltirayno Sidya Touré yaltirno non. Golle bonɗe ko awdi joom mum. Haa, wo si ɓe tawi mo nder ton. No taw jaabo yennayɓe ɓe. Wo si ɓe tawi mo nder ton ko balɗe 5 ɓe okki mo. Si miniti 1 timmi, pet. Haray Sadiba Coulibaly ɓe darniray mo hoore nden. May. Seront destinés à loger un nouveau cadre de l'armée. Wo haray ɓe yaltinay ton Sadiba Coulibaly. Ɓe artira ɗon Ibrahima Sori Bangoura, aduna ko gikke yara. Haray ko non Mamadi Doumbouya woni fallirde nenan nene. Wo haray ɓe yaltini Sadiba Coulibaly ka résidence ka Mamadi Doumbouya jonnunoo mo ɗon. E? Awa laaɓay ɗo ɗe balɗe ɗo si kono fof wanno coup d'État on. Sandara Waliya accane men. E Sadiba Coulibaly. Ko Landréah ne. Wo ko Landreya, awa, accane men ka wontiri o. Ko ka Sadiba Kulibali woni ɗon defa ɓe. Wo ko Landreya. Hi, awa, merci. Wo si ɓe tawi mo Landreya, haray ɓe wattay Sadiba Kulibali Landreya, hara no laba. Le général de brigade Sadiba Koulibaly était autrefois à la tête des forces armées du pays, mais sa fonction a pris fin de manière inattendue avec son limogeage récent. Awa mi wolan on haala nani. Haala no weli, kono Sadiba Kulibali nde yawre ɗo, nde ɗo ɓurti. Sadiba Kulibali, ko honɗum wonɗa? An kadi memmino. E? No, kono ka beppeeri. Eppi Sadiba Kulibali mi hutike ma. Eppi mi hutike ma. Sa acci Mamadi Doumbouya, a général jo ka armée. En colonel jiiɓitiriima ni. Haray no, haray Sadiba Kulibali ka beppeeri. E Sadiba. Ja ko Cellou Dalein hollata aɗa mari doole. Sadiba Kulibali ko wonnoɗaa mantorde ɗi sarseerji maa ko fow. E Sadiba. Sadiba Kulibali. E jaa ko pullo Fuuta wonnoɗaa hollude hiɗa mari doole. He, kono ka beppeeri ne fo général. Poro! E jaa na soori fulɓe on tun woni wecce. Jaka ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wo 5 jours ɓe hokki mo. Ko yo weccintinno ka yaasi. Ye? La ilaha. E Sadiba. E Sadiba Kulibali. Awa si neeɓii ɗon seeɗa, haray mi haynike ma maison centrale. Hara non ko giɗo fulɓe janngata ma Qur'aana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. No arrêté on ɗum ɗon mi anndaa de, kono no ɓey ko yo weccintinno ka yaasi. Depuis lors, il réside dans une résidence à Landréa qui est normalement attribuée aux hauts cadres en fonction, écrit le site dépêcheguinée.com. Selon des informations fournies par le même site, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadiba. Sadiba Kulibali. Landreya wo ko yo puccintinno ka yaasi. Awa Sadiba Kulibali a anndi mbayata ɓaaki ka. A mi haynike ma ka maison centrale. He? E Sadiba, Sadiba ari ka Cellou Dalein hino hocco cikko on ɓi ndaɓɓu ndaru. E Sadiba. Non. Mi wolani haala. Mo fasori golli, no wontiri wo. Hii. L'armée a décidé d'attribuer cette résidence à un nouveau cadre de l'armée, ce qui nécessite que le général de brigade Koulibaly libère les lieux. Un délai de 5 jours lui a été donné. Wo ko balɗe 5 petti ɓe okki mo, balɗe 5. E Sadiba. Sadiba jiiɓi kene. Et puis no hulɓini. Pour effectuer le déplacement, selon Abdoulatif Diallo. Faut-il le rappeler qu'en tout et pour tout, le général Sadiba Koulibaly, démis de son poste de chef d'état-major des armées, n'aura été ministre de l'Habitat que 24 heures. C'est en effet dans le JT de la télévision nationale que le décret de sa nomination a été rendu public. Et c'est dans le même JT de ce mercredi que le décret le démettant de ce dernier poste a été également dévoilé. En lieu et place de Sadiba Koulibaly, c'est Ibrahima Khalil Koné. La ilaha illallah Muhammad Rasul. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Eh! Non. Non, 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 non. Non, non, non. Eh, Sadiba. Sadiba Koulibaly gooto. De la région administrative de Kindia, que le décret le démettant de ce dernier poste a été également dévoilé. En lieu et place de Sadiba Koulibaly, c'est Ibrahima Khalil Condé, jusqu'ici gouverneur de la région administrative de Kindia, qui a été nommé ministre de l'Habitat. Mais la question que tout le monde se pose désormais est celle de savoir ce qui explique ce dernier limogeage du général Sadiba Koulibaly. Qu'est-ce qui a poussé le colonel Mamadi Doumbouya à démettre Sadiba Koulibaly subitement ? Aurait-il montré de l'agacement à la suite de son limogeage de l'état-major général des armées ? S'en tiendra-t-il à son limogeage ? Awa, ɓe holli, ɓe holli. Woyo Sadiba Koulibaly beppintinno ka nder galle Landreya. Ɗun non ko balɗe 5 ɓe okki mo pet. Balɗe 5 yo weccintinno. Yo weccintinno ka yaasi. Wo sinaa ɗun, haha. Ɓe beppinay mo beppinande ayri en. E Sadiba Coulibaly, ndaari, sa yaltaali ko ni ɓe yaltiniroyta ma ni. Sadiba Coulibaly, ko ɗum ɓe holli mo waawi yo waɗu doy. Sadiba Coulibaly, a annditinde ñalaande ɗo. Fulɓe ɓen wi wo ñalaande ko woɗɗunde woodi, nde hewtataa alaa. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'uno ma e pular, wo mo wi'uno ma a sikkuno hannde hewtataa, lanndo mo si hannde feƴƴataa. Ay ko kanko woni Allah haray. Sadiba Coulibaly, awa ko haa ɗo non mi bambanno ma. Ɗo non mi ukkete woni. Petit ɗo mi ukkete ka fayande mi warbe. Ɗo mi wattete bouillon ɗo. Sadiba, Allah walle waɗa coup d'État sa waɗaali. He, a annday hunduko an kon. Sadiba Coulibaly. A sikkuno ɗo han, a sikkuno an on haray ko haa maaya ka laamu ka. Meɗen waɗde kaarooji amen ɗen, men puusay ɗe lutti bala samura. Allah walli ɗo, Allah mi yiɓe, Allah Sadiba Coulibaly, sa waɗaali coup d'État, Allah mi yiɓe tona ma dow. Hara, sadi, hara kono soori Gine nangirta non goɗɗo, hara ko keppugol ma, towna ma haa, hara a memataa leydi, hara nde ɗa yaara ɗa ko ƴawi e hélico. Torke Allah, fattike Allah, Allah ɓe pense. Sa waɗaali coup d'État, Allah ɓe hocce haa ngaɗa ŋassara fofata haa ka maison centrale. Et puis hara ko soka dampa. Mamadi Doumbouya ko o faalni ma waɗde coup d'État. Ukku yiite makko. Naadindiri mo vrai vrai. Meƴƴu mo ka mbabba, meɗen wonani. O ɓii, kono Sadiba Coulibaly da foofi. A beberi, sikkuno naani wawɗa. E jaa ko Cellou Dalein tun maran ɗon sekko. E jaa ko Cellou, ndaare no huɗa ɗo armoire, e chargeur ji ɗi. Hino. E jaa ko formation fenaande marɗa. Hey, Haaju Jama, hey. Regardez, formation beppale. E jaa ko magara wi tun. Poro! Kono ɗa foofi. E jaa ko ni wonirɗa la'ifu. E jaa ko pullo Fuuta tun holloto onon ɗo naati armée. Non, mais c'est pas la peine. C'est pas possible, ça. O général on ko yo libéru galle ɗen. A sikku no ɓuttay. Awa hino Sadiba Coulibaly. E Sadiba Coulibaly. E koro. Jaa ko ni wonirɗa beppeeri. Ko sekko tun marɗa. Sa hino ono wola no menasa. Wene, la Guinée ici, personne ne va violer la loi. Si c'est ça, on va les encadrer. La ilaha. E jaa ko sekko tun. E jaa ka vrai sosojo. Ah! Sadiba. Ɓe yima 5 jours ɓe okkuma si ɓe tawima ton. Min naali goɗɗum. Min naali Dumbuya gollay Lagine, kono naadindirgol onon o soori. Dumbuya no mari ɗum. O naadindiray on vrai vrai. On gaynaali onon armée Lagine. Ndaaru ko ɗo ko ñande warayno ko Cellou Dalein ni. O yii, awa jamaa ko ndu bandiru ɗo kadi lutti. Ndu bandiru ɗo wi'eteendu Bala Samura. Hee. Ɓe itti militaire na gendarme ɓe accata. Renommement no arde ka gouvernement CNRD. Mamadi Doumbouya no arde waɗugol gouvernement keso. O tippinay buy. Mi anndintinnay on tun. Yo Bala Samura haɓɓu hoore, on ɗon kadi men tafay mo. Men tafay mo haa o tippo, si Allahu lanɗo on jaɓi. Men tafay mo haa ɓe yewta Bala Samura. Ɗo déjà, alhamdulillahi rabbil alamina. Lagine, annde ɗo ɓernde an no waalori yo a silipu totirul. Miɗo faala yiide Sadiba Coulibaly ka hoore weeyo dow. Général fenaande. Général de brigade. Awa yo memmino. A artaali yo général jo Soudan. Poro. Ay heɓugol garaji ko mérita moƴƴa. Ko vrai caporal jo chef ɓe ƴetti ɗo ɓe waɗani général. Jooni non Sadiba Coulibaly, général de l'armée. Hi, ronka waɗugol réaction. Ko himo respectude, il va libérer la domicile. Ɓottere ma. Ɗo e meƴƴo ma ɗo maison centrale, ɓe faw ma ɗo 10 ans de prison. Haray transition ma on laɓaama. An déjà nde laamu no change haray ɗa ka kaso. E Sadiba. Non, mais ɗum c'est grave. Mais comment on peut comprendre ça? Deuxième personnalité coup d'État on, ka mbabba. A tawtoyay commandant Ali. Awa, haray jama sago Allah sago mo. Si tawi ko ni ɓe wayi, haray ɗum no hulɓini e. Haray c'est bizarre, c'est trop bizarre. C'est trop bizarre, trop bizarre. Trop bizarre, trop bizarre. Non, mais c'est pas la peine. peine. Sadiba an kadi jaako ni. Jaako sekko tun marɗa. Ii, non, mais c'est pas la peine. C'est pas la peine. Hara jamaa ko anndingol on dey. Sadiba Kulibali fewndo ni ndangu no wengili. Telen ka makko ton ndangu no wengili. Woore ɓe holli dey. Woore Américain ɓe ɓen addi batowal. Darni ka maayo Konakiri. Wono ngal batowal ɗon. Ko avion militaire américain woni ko yaltata e nder maggal naata. Ko Alla anndi ko honɗum ngal addira ton. Conakry, les discrètes maisons de service d'un avion militaire américain, wo ɗum tippike ka nder ndiyan no wondi e batowal. Awa, min anndaa ko woni arde ton. Ka tigi tigi, haray piiji ɗin ɗoo yo anndu tun. Mi anndaa ko woni arde Conakry ka tigi tigi. Kono, saare Conakry nden arsenkilaama piiji. Haray ɗum ko teddungal e mon. E ɓe anndintinni non, haray fewndo ɗoo ni, Mamadi Doumbouya no soodi armu buy, naadi ka kan, naadi kadi ka Palais Mohammed V. Haray ça viendra tout un coup. A ɓe holli kadi fewndo ɗoo ni, formation militaire marocain on. Haray kañum ministre de la défense on, ko kanko, he, ndaare nani ɓe formi kilan haa ɓe gayni. O yiɗo bandiiji ɗin ɗiɗi ka. Haray kanko Idi Amin, fewndo ɗoo ni o yii, hey, ndaare pinkaaji aynude ɗen Idi Amin, hey. Regardez ça. Fof ko birdi birdi. Hari ko ni Sadiba Kulibali aynira, on yii. Hino. Idi Amin o ko komoojo. Hee! Mi yii neɗɗo komoojo, kono hari mi yaali siga Idi Amin o. Ndaare ɓornande jama, hey. Hay Alpha Condé fenay ñalaande. Hey ɓornande bila koroojo. Regardez bien. Ndaari, vrai sulaarjo. Ndaare ɓornande. Min haa hannde mi yaali goɗɗo no ɓornora ni. Haa hannde depuis mi taga, hey. Ndaare ɓornande. Regardez. Mawɗo bandijo ni. Hey, haajo jama. Allahu Rabbi. Eh? Non, c'est grave. C'est grave, hein, notre pays, c'est grave. Jooni non. Ɗayno ɗo commando Faxe. Ay, ɓe sinjino ga ka. Ɓe acci di Sadiba Kulibali e nambaraaji mum. Ndaare hakkunde o Allah jaɓa, ndaare ɓornande kiikalaaji, ay Alpha Condé ñalaande. Ko ɓe innata Idi Amin, ministre de la défense. Hino. Hulɓini ha. Hara jama o ɓe addi Marocain ko forma la Guinée. O yi o hey, o ko para commando, hey. Wo ko ko waɗu para. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey jama, wo ko para. Regardez. Wo ko soori waɗooɓe para ɓe woni formude. Ɗon kirɗanmi. Para ɗum ko si, hey. Hey, ɓe ƴawni ɓe ka weeyo, ɓe una. Lagine ngal. Hey jama, cikkoto cikkotaako ko Allah anndi, hey. Hey, ndaare ko ngaraw ɗo, gite ɗen dundino kur, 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 kur. Ko paraaɓe mon ɓen, ko para commandooɓe mon ɓen. La hawla, eppi Lagine no hawni ɓe. Ko para commandooɓe mon ɓen ni, hey jama. O non ko ittirɗo kooƴe futti ni. O yii paraaɓe mon ɓen. Regardez. Wo ko oɗo atti cikkaade ka leydi. Hey. Ɓee ɗoo ko a yi'uɗaa ɓe ɗa anndi ɓe gayna hay fus hay huunde. Hey. Laaɓay posi ɗo waɗi formation no arde. Aray haa laaɓana Gineeɓe ɓe. Woore Marokoyɓe ɓen no addani on formugol para, ɗum ko wiira cikko. Mi wolanay tun ɓe o para commando. O para commando Lagine alaa ko yurmi ɓuri hewtiiɓe. Lagine hay avion wal moƴƴa lalaaɗo wola fii para commando. No yurmine. Wo ɓe lowno hannde huɗaaɓe haa heewi e nder vooluwal ngal ɓe faalaa warde. Ayi, ko ni ɓe loowiri ɓe jama, hey. Cargo. Ko ni ɓe ƴawniri ɓe ka cargowal hannde, ɓe yo ɓe cikkoy ɓe ka ɓe faalaa o. On annday banu Aadama ko fii leydi ndi waɗanaa, wanaa fii weeyo ngo. Américain ɓe ɓe ƴiwno no waawi para commando, ay ɓe ukkondiri e Taliban ɓe ɓe. Ɓe randuno. Ami wolanay on tun, hoore mon mettiti o. Para commando fenaande. Hi? Para la Guinée. La Guinée no yurmi en. Ko kala ko yiɗa la Guinée no golle a tawi ko ɗum ɓuri ɓoylaade. Ko ɗum ɓuri ɓoylaade e nder leydi ndi. Très bien. Haray ni, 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 ko ɗum fewndi ton. Musidɓe on ɓe ndaarude, on revient sur le grand info de notre capitale. Sur le grand info de notre capitale, hein. Anndi Mamadi Doumbouya hannde kadi o holli, wo Magara Wingi lanni mo mettutude. Few, Magara Wingi lanni mo mettutude. O birdi birdire, lanni mo mettutude ka saare Conakry. O hannde kadi kala waɗanoowo mo campagne, yo ndaaru no gerda, o jonnata pippiiru. 100 francs ɓuri fanɗude o jonnata. Kanko Mamadi Doumbouya o anndintinni. Anndi buy tawno arde no fa, wono waɗande mo campagne fii contre Cellou Dalein e ko fulɓe ɓe woni manifestade ko. E Mamadi Doumbouya weltalangoy, kono sa waɗi, sa fenti naafigiiɓe goo, j'apprécie beaucoup. Wallahi billahi. Ɓe wanno groupe taw ɓe yahi ka Dansa Kourouma. Dansa Kourouma transferi ɓe ka Cheikh. Ɓe ari ɓe habbi Mamadi Doumbouya ka salon. Tawi non Jordan no moni vrai vrai. Kono ko wowli kon ɗon mi nanti. Welimmi vrai. Ko ay wonnooɓe mo waɗande campagne goo goo supprimi vidéo ji ɗin. Ko ɓe nanno ko Mamadi Doumbouya wowli kon. Ɓe supprimi vidéo ji ɗin. Ɓe wi'i on ɗum. Woy ɓe ari wallagol Mamadi Doumbouya parce que ko maninka. Mamadi Doumbouya jentiiɓe go yaa moƴƴi. Ko ay caméraji ɗin fof Mamadi Doumbouya enta gooto film. Woɓɓe e maɓɓe téléphone ji ɗin ka entrée Palais Mohammed V ko ɗon ɓe acci ɗi. Porte-parole maɓɓe on wi'i wo ɓe waɗi campagne ñallal ngal fof Conakry. Alentour ñande manifestation Force Vive on. Waray ko soutenugol Mamadi Doumbouya. Anndi Mamadi, o jentoto ko mi wolta kon. O lanndii ɓe ko honɗum ɓe faalaa taw comme fere. Ɓe waɗi budget. Ɓe no sikkude Mamadi Doumbouya no mari mbuuɗi. Mamadi Doumbouya wi'i ɓe, pippiiru 100 francs. O alaa ko jonna goɗɗo. O kala waɗoowo combat mum yo waɗu combat. O holli kadi ɗon direct, wo kala nodduɗo la haine, o nodde Mamadi Doumbouya. Ɓe meƴƴay on tigi maison centrale. Wota gooto waɗan mo campagne, rien. O lanndaaki goɗɗo yo soutenu mo. O lanndaaki yo gooto kellan mo. Wono ƴettiri non laamu ngun, o yaara e non haa o waɗa transition makko. Wo o wi'a hay yo gooto soutenu mo, personne. O holli wo kanko kala wowlo yo wowlo e innde mum, ta wowlo e innde makko. O wi'i kadi wo ñande, kala ñande o hayniri ngii Magara wi ka nder saare Conakry. Hare o jonni inscription aretugol kellanayɓe mo ɓen fof ka saare Conakry. Wo kanko o faalaaka on campagne. Gil hingiri gigi wi penaale, o faalaaka few. Hee jama! Ni, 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 ni. Ko ka Ceerno Mammadu o mo Dingirawi. E Dansa Kourouma. E Mori Konde, ko ton ɓe woni yaarde. Mamadi Doumbouya o kala mo yi'i hino wowla innde makko fii campagne, walla innugol ko fii wallitagol mo fii transition. On tigi hoole na si tawi ko kamɓe ɗiɗo waɗduno coup d'état. O yo ɓe ƴettu destikirje maɓɓe ɗen ɓe tippo. Et puis yehi ɓe doga haa ɓe tippi ka escalier ji. O yande kadi o yiɗa ngi Magara wi. O wi kadi kala waɗɗo vidéo e innde makko yo supprime. O imminay ko vérifiya. Ɗum waɗaali hay 20 minutes buy supprime. Mi alaa no wolde innde mon ko anndingol on tun. Mi anndi ko feƴƴi nder ton kon fof. Anndi Mamadi Doumbouya. Ko min tun e blogueur ɓe Lagine ɓe Mamadi Doumbouya yi'i tawi no welti, no moosi. Ɓe o yi'i ɓe fof mo piyani ɓe lunette. O yiɗa, parce que mani ko ɓe naafiki, wonaa ɓe patriote. Faami? Oɗo wo kumpital, Sadiba Coulibaly est arrêté. Habbe jento ɗen. Kumpital kadi, c'est des éléments, franchement, que j'écoute beaucoup. Ko miɗo anndi ɗo, acce haala ɓanani. Tagaaɗo si wolay haala, yo woodu ka humi birdi birdi makko. Awa ɓen yawnooɓe ton fewndo ni hiɓe maapi, moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa. E, non. On, ay min ni on, yo on janngu haa anndon, goonga e fenaande. Kumpital kamɓe kadi ɓe lanndi. Wo est-ce que Sadiba Coulibaly arrêtama? Ko ɗum ɓe landi on ɗo. Ɓe landi. Onon ɓe anndaa ɓen, hino ko landa. Sa yii point interrogation yeeso, ko landal. O faami? Ko landal woni ko winda. Kumpital landi on, ɓe innani on de Sadiba Coulibaly arrêtama. Accee, so on waawataa janngude, hollee ɓiɓɓe mon ɓe naaduɓen ɓen ka lekkol, landoɗon ko honɗum oo ɗoo wowli, ko ɗum waɗi. Mi préféri waɗugol vidéoji an ɗin e Pulaar, fii yo nan. Hi, ko o wii ɗoo, o landi wo Sadiba Coulibaly arrêté, ko ɗum o landi. O innaali on de Sadiba Coulibaly arrêtama. Taw wii ko kumpital wolani on ɗum. Ko ɗum waɗi, sa yii goɗɗum no windi, tawi a waawaali janngude, wata wolan goɗɗum. Ko ɗum min on kala, so yii mi préféri waɗugol ɗi. Min hay si ko français bonɗum, miɗo waawi wolde ɗo haa mi gayna, mi yaha. Faami? Kono mi wowlataa ko tawi min Paykun Saare mi humpitaaki. On faami? Mi wowlataa ɗum. Mi waɗa min innuno 28 jours feƴƴay walla feƴƴataa. On faami? Ka tigi tigi, mi waɗa min woni e honno innete Mo Fasori. Kono non Mo Fasori, min miɗo weltanii mo parce que o joué rôle njanɗuɗo ka nder Palais Mohammed V. Jiiɓoldu njanɗundu waɗi nder ton. Donc, e Mo Fasori no wontiri way si o feni ɗo walla so o woli goonga, a tanannaki. Min on, ça ne me détruise pas, ça ne me dit rien. Parce que min, woni Mo Fasori ba, woni wana Mo Fasori ba. Moi, je sais que Mamadi Doumbouya, son pouvoir va finir un jour. Ha, Mamadi Doumbouya, no wontiri wo laamu makko ngol lannay. Ha, ngu lanniray no kaaniri kadi. Ça, c'est clair. Et c'est quelque chose de très propre. Parce que hannde, wonuɓe ɓen fop ɓaawo Mamadi Doumbouya ko yimɓe fenaandeeɓe. Hannde ndaare Ousmane Gawal, lorra ko woni kon lorrude médiaji Lagine ɗin. Ndaare hannde depuis o ari ka télécommunication ko Guinéenɓe ɓen woni lorraade kon. O faami? Donc c'est pour vous dire vrai, Ousmane Gawal wanaa neɗɗo wonɗo responsable, kono ɓawto ka tawi ko o ƴetta ko fii sonjugol fulɓe ɓen, annda lorray ɗon si memminike lorrugol, o lorray leydi ndin fof. Est-ce que hannde ko Pullo Fuuta tun woni wullude fii internet Lagine? Maninka no wullude, Soso no wullude, Forestier no wullude. Ko neɗɗo tawɗo ko vrai rawaandu, o yiɗaa goonga. Hannde mo faala rewde reweteeɗe ɗen fof, o ferma page ji blogueur ɓe ɓen. Mais impossible. Parce que jooma Facebook faamino, état Lagine on ko état, non état démocrate. Ko état fenaande. Hino wakkila. Hannde so yahi Jeune Afrique, on yii ko ɓen woni windude kon. Hannde Mamadi Doumbouya ko waɗi kon, o vidéo an hanki. Na miɗo wolana min ni, Mamadi Doumbouya e ridicule hoore mum, ko hersa njana woni ko Mori Konde waɗi ɗo yaltingol armée on contre population on. Min non mi remonta infoji ɗin ko tawata si ɗi yalti, ɗi dérange e CNRD. Na Jeune Afrique woni wolde fii mo. Awa ko anndingol on, Ousmane Gawal o mo yi'oton ko lorrayɗo, ko Lagine tigi duwa accude bambangol fenoowo. Si naa ɗum moƴƴa. Mamadi Doumbouya alaa kellanɗo mo ɓuri Pullo Fuuta. Hari Maninka ɓen kankan hay yiɗaa mo. Maninka ɓen kankan sunni hay foto Mamadi Doumbouya. Fof yii ɗum. No laaɓani on Maninka ɓen faalaaka fii Mamadi Doumbouya. Leñol kellannongol Mamadi Doumbouya fof ko neɗɗo gooto, ko Pullo Fuuta. Ko enen ɗo o hoolorno. Jooni non, menen men wayliti. Ko min miɗo tawa e ko wayliti, miɗo tawa e ko déstabilisé. Kadi le, ko min wowlani on, en jokkay haa Mamadi Doumbouya waylito. Hannde ni mi wolnan ɗo ko ngannda, ko secret wonɗo ka Palais Mohammed V. Mamadi Doumbouya hino arde e nder ɗe balɗe ɗo ka o tippinta ministre ɓe makko buy, hakkunde e Allah. Mare nani. Mamadi Doumbouya hino arde ka o tippinta ministre ɓe makko buy. O change, o waɗa remaniement de gouvernement. O change e bus, o tippina. Mamadi Doumbouya fewn ɗo ni, himo e domaine de négociation, parce que mi alna on ɗo président Cellou Dalein aray artugol la Guinée. Tout est négocié. Fewn ɗo ni président Cellou Dalein hiɓe Côte d'Ivoire. Hiɓe Côte d'Ivoire. Après un mois plus tard là, on yahi Cellou Dalein arti la Guinée. Il va revenir. E mi wolanan ɗo teɓɓere wootere nde nano ton sa oya no woola. Honno? E kañum o ministirjo la'ifuujo wi'eteeɗo, comment on appelle, Charles Wright. Charles Wright hannde o yalti, o wi'i, himo anndi gooto waawataa empêchude Cellou Dalein yo laamo sinaa Allah. E Cellou Dalein kadi mi wolna on ɗo hannde ka fewndi ɗo ni. Si renouvellement gouvernement on waɗi, Mamadi Doumbouya change ɓe o changeata ɓen, Cellou Dalein arta e Lagine, accord ji no signé ɗon. Anndi ko wiyetee kon accord? Ɗum wonaa population Lagine signata ɗum walla volontaire Lagine. Ko Cellou Dalein e responsabilité ɓe Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire wano Jiba walla nannditayɓe mum arata signa accord ji ɗin. Ɓe waawataa kadi on suma waɗugol Cellou Dalein mal. Fii on suma Air Guinée woletaake. Fii kadi si Mamadi Doumbouya organise élection, ɓe nanngay mo, ɗum alaa ton. Mamadi Doumbouya organise élection, jonnita président Cellou Dalein, o yaha waɗa formation Suisse. Walla peygol so, mi alaa wolde fow. Kono mi anndintinnay on tun. E hino arde ka tawata kanko président Cellou Dalein o aray o arta ka leydi Lagine, hara kadi koko newi. Woɓɓe ni no Ghana, woɓɓe fewndo ɗo ni no Niger. Partout en Afrique, fewndo ni kanko président Cellou Dalein himo Côte d'Ivoire. E lan anndi non, il va revenir au pays. Et puis kadi, il va recommencer ses activités. Ndaaroyon kadi tawon visa ji ɗin change. Hay min e hoore an, le moment viendra là, on va venir en Guinée. Parce que la communauté internationale nous rassure. Et ce qui est vrai, vrai. E kanko Mamadi Doumbouya kadi o anndi tooñe ɗe o fokkintinni ɗen waawataa yaade. Il faut qu'il se résumise. Il faut qu'il recule, quoi. Tu vois? Donc, hannde, Cellou Dalein n'a rien à perdre. Rien absolument. Le CNRD a compris ça. Et Mamadi Doumbouya a compris ses pires ennemis, c'est son entourage. Et il a juré, il va changer beaucoup de ministres. Ko forte lourde tun yi'oton ɗo, o tippina. Forte lourde, o tippina. Forte lourde, o tippina. Hay o connexion, ko wona perdineede kon ni Lagine, ko fii tippingol o ministre jo ka télécommunication. Mi anndaa non si no henani on, kono mare maandi to ɗon, ɓe tippinay Ousmane Gawal. Billahi, wallahi, tallahi, yimɓe dannuɗo ɓe tippinay ɓe. Ɓe tippinay Ousmane Gawal, o tippinay Mori Konde. Anndi so on yi'a ɓe autorisé o Mori Konde yaltin o armement ɗo, ko heɓugol poyen e Mori Konde heɓa no tippinira mo. Ɓe tippinay Ousmane Gawal, ɗum no tawa e ko waɗuno haa boykottugol Orange, ɗum kadi hino tawanoo haa ka réseau internet ton wona waɗirde ɗo triple. C'est-à-dire ɓe tippina mo wona ko wona capable, coupable. Ɓe changeay ɗo ministère ji bus, o artira yimɓe kesum. E itti dow ton non o yi'oyay no gasa e Fernand Ngomu ɗo o yewtay. Hino saato ka waɗata hay pullo Fuuta premier ministre, tawata kadi non ko pullo mo fulɓe ɓen habbanooki hara on anndaa mo. Hay si woɓɓe no anndi mo, hara buy anndaa mo enfin. Donc ɗin piiji ɗon fof no prévenani ka Palais Mohamed V. E wona piiji ɗin fof anndi min déjà actuellement, min ko bonɗi CNRD ɗin tun mi yaltinta. Moƴƴereeji maɓɓe ɗin mi yaltinta. Ah oui, je vous dis ça. Ay non Ousmane Gawal ko mbeewa, ko o nagge. So ndaari fewndo ɗo ni, Ousmane Gawal ka o wolata ton fof, himo wawi wa yottinoowo nele. Himo wawi wa yottinoowo nele, parce que Ousmane Gawal ka o woni ɗon, an tigi sa nani himo wowla, a taway o wona kontan ka ɓernde makko. Ousmane Gawal était un très complice de Sadiba Coulibaly. Alaa mo o hoolorno ɓuri général Sadiba Coulibaly. Yes. Hannde Ousmane Gawal ɗum no paniki buy nder ton, ko Sadiba Coulibaly tippinaa kon. Kadi mi haalna on ka Palais Mohamed V ka yi'oton ɗon. Mi haalino ɗum hannde kadi mi fillito. Min ni ministre ɓe buy aray ɗon, ɓe natta ka bureau Mamadi Doumbouya. Il rentre pas là-bas. Il rentre pas là-bas. Kono fewndo mi haaluno, hari jamaa on no yeddude. Min ni on hay Ammara Kamara, ko si yaltaama, ɓe ɓatto Mamadi Doumbouya, ɓe wola ɗon ko ɓe faalaa ko. Nder ton, ka nder Palais Mohamed V, na goɗɗo wolde. Mi yi'u gite an ɗen. Ɓe suusta. Ɓe suusata. He. Min ko min yaltini innde Mamadi Doumbouya nden Jordan. Ari gooto anndaa ko non o wi'etee. Yontere ɗum no ŋaña ŋañanno, hiɓe menace lan. Kono mi fanki pu. Le 5 septembre 2021, j'étais très content pour Mamadi Doumbouya. Très content pour lui, mais bon, j'ai compris que son entourage a fait, il avait eu un mauvais entourage. Et il a compris qui est ses vrais ennemis. Mamadi Doumbouya no anndi, na en gaño makko. Kono o ukkondiri e ayɓe fulɓe ɓen. O wara fulɓe ɓen. Hannde ko honɗum e intérêt Mamadi Doumbouya mari warugol pullo Fuuta? Honɗum ɗum nafata mo? Wargol pullo. Honɗum ɗum nafata mo wargol pullo Fuuta? E hannde ko Gineenjo gonɗinɗo, hombo weltoto si pullo waraama? Ayɗa anndi si ko neene gooto ma waɗa ɗum, a weltotaako. Hiɗa anndi si ko musiɗɗo ma waɗa ɗum, a wonataa fier, a wonataa content. Est-ce que aɗa yeli yo siɗɗo ma soke e hoore tooñe? Lebbi 2, lebbi 5, lebbi 6, hitaande. Hara ñaawaaka. An yalta ɗo inna, je suis très fier de ça. Nous sommes contents. C'est des bandits. Ko ɗum hannde. Hiɓe naadindira RPG ka ɓe yiɓe wo. Ɓe yejjitino ko ɓe waɗi kon yimɓe ɓen. Awa menen, wanaa men feetuɓe. Men haalani on Lagine ɓutti wo tuma pullo Fuuta on laami. C'est clair. Laamora non hara na wongol ministre de, ko président de la République. Ko ɗum woni vision o. Ɗum non ko ɓuttata. Si tawi kadi ɓe jaɓaali négociigol no Cellou Dalein ŋootira, chaque mercredi et jeudi gere waɗa e Conakry. Ɗum ko en tant que Cellou Dalein hootaali, ɓe holli kadi wi Cellou Dalein ko présentotooɗo ka élection présidentielle avec l'assurance. Parce que no laaɓani en hikka. No laaɓani en, si Cellou Dalein yahi élection, ko saati ko ɓe waru en haa lannen. Kono gooto waawataa yaltude wi'a na Cellou Dalein laami. Ka! Ɗum mo no faalaa yo wonu prêt. Alaa hannde leader jo dartotooɗo fii Cellou Dalein ta laamu. Min mi wolanno président Cellou Dalein, alaa añuɗo pullo ɓuri Sidiya Touré. Jama on annda, alaa añuɗo pullo Fuuta ɓuri Sidiya Touré. Hannde Eli Kamano no haylo Mali Bamako to e aéroport ji. So mi wi'i on menen men fokkita leyɗe Porto fii jooɗagol, menen men fokkita Amérique fii jooɗagol, ko meɗen décidi. Hillindirte ɗo haa élection yahi. Hay si ko élection votirgol juuɗe. Si wi'aama, si Cellou Dalein autoproclamé que président de la République, ko piiji ɗiɗi. No prépara haa moƴƴi. Nde élection no yaltine, haray Cellou Dalein alaa e nder Conakry. Haray himo e négociation ji e leyde goo. Campagne o nganndataa no yaltiri. Ko e préfecture goo yaltirta. Mi wowlata. Si wi'aama pan, ko autoproclamé président de la République. Ko piiji ɗiɗi, naatondire haa o laamoo, naatondire haa o investisse, haa investissement on waɗa. Maa ɗum beppondire walla accon jam o laamoo, o waɗa duuɓi 10 o yaha. Si ɗum woopi, haray Lagine ndu naata e serdu, ndu yalta e serdu. Ɓe anndi non jooni ɗum. Ɓe anndi jooni hay fulɓe ɓen wara. Ɓe hulataa yaltugol. Min wonii no prêt. Awa ko anndingol on ɗum, musiɓɓe am, ɓe ndaarude. Kala ka wontirɗon e saare aduna nden, yo laaɓan on poy. Gooto waawataa empêchude fii ta Cellou Dalein laamu. Laaɓanii on. Hannde ko mbo marɗen opposant dartotooɗo? Personne. Hannde RPG prépara partisan jo maɓɓe. UFR, PADES, hombo? Kono ko puloy woni wonno sikkude sikkay, et bon, ils vont détruire Cellou Dalein, et puis ça passe. He, ɗum ara men maayi. E lan habbi non Ousmane Gawal tippine. Mi yi'a non ɓen naafigi ɓe wonno ɓe dogude ɓaawo makko, parce que hannde si Cellou Dalein arti ko ɓen kadi attoto arde ɗo. Alajji en. A men ari salmingol on. Menen meɗen ɓaawo mon. Kala ko yi'uɗon, haray meɗen ɓaawo mon. Ko ɗum tampini on. Onon kala mo yi'uɗon ɗon ɓaawo mum. Cellou Dalein o laamoto Lagine. Inchallahu. Inchallahu o laamoto. On yi'ay. Waɗee tun doy. Cellou Dalein doga Conakry de, ko préparation. Ɓe wi'i, il faut reculer pour mieux sauter. L'homme se prépare, ko ñalaande nden habba. So on yi'i, ndaare moƴƴa. Est-ce que hannde ay ka Cellou Dalein nawni? Hande ay ka Cellou Dalein naɓa hôpital. Ay hande ka Cellou Dalein dogi e ñawndagol leyɗe Porto. Ayi. Allahu Rabbi. Ko min haalani on, o laamoto. O laamoto Lagine, Lagine fof ndaara. Wi'a Paykun Saare haalani on Cellou laamoto. Parce que lamminayɓe ɓe woni ɓaawo makko. Afrique ɗo wana élection lamminta. Jonnan ɗo exemple. Ka Ousmane Sonko ƴetti ɗo propos ji makko ɗin. O andi wana population on to lamminta. Hande mawɓe Lagine ɓen fap no wonani Cellou Dalein. Sa ndaari hande mawɓe pilier je wonɓe ɓen e nder Dakar ɗo, ko Macky Sall ɓe wonani. Et les piliers stratégiques, ko Macky Sall ɓe wonani. Tout simplement parce que propos ji ɗin. Ɓe wi'i hunduko maa kon no moƴƴina, hunduko maa kon no bonna. Awa ko non woni fii aduna. Haray ko ɗum mi faalno yewtude hande e nde ñalaande ɗo. Insha Allahu, ta on sikku lanniray ni. Piiji bus en heɓi ko satti e ko ɓittini en. Kono ko Allahu lanɗo on kadi ari faabagol en si sabuuji goo no heɓo. Laamu non ko yi'oton ko heɓortaa ni. Laamu nde no heɓo wo ƴiiƴan hibbay, laamu nde no heɓo woɓɓe perda, woɓɓe gaño. Tu vois? Donc no waawata yaarude. Haray ko anndingol jamaa Lagine on fow, ko kamɓe CNRD folloto. Ko enen kadi gañoto. On yi'ay non ko woni kon arde yeeso si Allah on jaɓi. Moi, ce que je vais vous dire, c'est de garder l'espoir. Jogite espoir. Ko ɗo ɓe no Alpha Condé jooɗoto haa 2026 ka. Min non ɓe fenay. Mamadi Doumbouya o andi ko piiji ɗiɗi. Ko organisa élection o furkanno, walla ɓe ara ɓe ƴettira mo wa cofum, ɓe pottina mo. Donc ɗum woni nder ton. Ko ɗum hande o décidi tippingol wonnoɓe innugol fof. Tawlu, wate dogu! Pottinay ɓe bus. O ndaara o tawa ko moƴƴani mo kon waɗa ɗum o furkanno. Parce que mo hulita ɓe war mo ka laamu. Wo mo mari ɓiɓɓe. Haray musiɓɓe am wonɓe landaarude en yiitide e janngo wano o leɗɗo si Allah lanno jaɓi. Je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir et je vous aime. Bye bye. Ko fii mon yanngatam. Hakkunde am.